gisundan ni Maninggo. Maninggo rin yung bait it. Okay, naguna karon. BMW. Ala, grabe kami napakat. Dilo parang. Bala. Hoy. Alright, Expert Production, first hit. Ala ka. Hoy, Arangis. Hoy, Arangis na kaulsyat. Okay, Maninggo ikaduha, Ray bait it ikatulo. Alright, Arangis karon ako na mga idol. Arangis gisundan ni Maninggo. Maninggo Ray bait it BGW. Hoy, Rayo Panak Sulinay. Okay, naguna karon. Maninggo naguna. Ray bait it ikaduha, ikatulo. Arangis BGW. Ala, BGW. Ala, grabe ka binakbaka. Nilo para. Ala. Hoy, bandigan do. Okay. Maninggo ang naguna. Ikaduha, Ray bait it BGW, Arangis. Rayo Sulinay, bandigan. Ala ka. Nadiri bandigan brothers. Bakbakan ni BJ Awan. Ray bait it ug ano? Maninggo. Ala. Hoy. Okay. Dire na sanda. Okay, naguna karon. BJ Maninggo. Okay, Ray bait it. DCW. Arangis. Alaka, diri na santa makita. Ala, Lupad Unlimited. Alaka. Okay, alaka. Ala, ibaliwala ang mga dagko kay ngab. Ala, double, triple. Ala. Oy, overshoot. Oy, bantay. Ala, bakbakan ni Ray bait it ug Maninggo. BCW. Alright, tara. Ala. Okay. Ala. Pirada. Okay, naguna gyapon Maninggo. Ray bait it. Wow. From General Santos City ang naguna. Ikaduha, Lantapan, Bukidnon. Ikatulo, Tagasan is the block. Arangis. Rayo Ipanag, Bukidnon, Bandigan, Davao. Alright, yara. Wow, Sulinay, Bukidnon. Okay, naguna gyapon Maninggo, bait it, Dablo, Arangis, Ipanag, Bandigan, Sulinay. Bandigan ya mo last. Okay, diara. Bakbakan di Maninggo og ni bait it. Ala. Wuy. Bakbakan ni Maninggo og ni Elsit. Oh, bakbakan ni Maninggo og ni Elsit. Bait it. Ala tora. Okay, ala, gabi gipagkaon man ang ano. Ala. Walang bumibigay mga idol. Expert production ya. Nag-una karon Maninggo number 19, ikaduha 181 bait it, ikadulo BGW, ikaupat Arangis. Ala diara. Hoy, Maninggo. Ray bait it. Agay. Alright. Alaka. Nabiya na si bait it. Tara.
Ala, BCW, Arangis. Ipanag, Bandigan, Sulinay. Uy. Okay, nag-unag yapon karon. Maninggo. Ikaduha, Baitin. Wow. Ala ka. Tuwaraw. Ala, nag-unag yapon, Maninggo. Baitin, ikaduha. Wow. Dire na sa halaka. Halaka. Woo. Okay. BCW Arangis. La. Tuwara. Okay, nagkaduol na po karon si Kono. Nagkaduol na ni Ray Baitin ni Maninggo. Ala, grabe o, Bandigan o si Dablo na naman ang nagwanagoy. Nagkaminor yun. Okay, diara. Okay. Ala, di rin na sa tanga portion. Ang naguna, Maninggo, ikaduha, Ray Baitin. Diara. Okay. Ala. Winner! Maninggo. Ikaduha. Ray Baitin. Ara ikatulo, Arangis. Bandigan. Dablo. Ipanag. Ala ka. Okay, third. Arangis. Bandigan. Dablo. Ipanag. Murakad to.